والصلاة والسلام على رسول الله التابعين والسنة إلى المرسلين الإسلام أبي أحمد محمد بن محمد الإمام العربي الله شيخ الإسلام زين الدين بن محمد بن تراب المنوي بن الشيخ مولانا محمد رشيد بن عبد الله البدري بن سمير صالح بن سرور بن سمير بن سمير الكرامة البركة العالمين والعرب الله مربي وكعبة رسول الله رضينا بالفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. عدد كل حرف وتمد بدل الآبدين والداهرين عنكم من جاء من المسلمين وصمت قولا من آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Al-Imam Utsman bin Affan yang ketiga, yakni Utsman bin Affan al-mulaqab bi Dzinnuraini. Huwa ibnu Abil As ibnu Umayyah ibnu Abdi Syamsin ibnu Abdi Manaf ibnu Qusay. Bertemu nasabnya ini Sayyidina Utsman itu di Abdi Manaf bin Qusay, yakni di Qusay. Karena Rasulullah itu Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manaf bin Qusay. Di padatuannya Rasulullah, yakni Abdul Manaf. Sedangkan Abdul Manaf itu Abdul Manaf itu datu juga daripada Sayyidina Utsman. Bertemu nasab beliau, nasab Utsman bin Affan itu dengan Rasulullah di sama-sama padatuan, yakni Abdul Manaf. Kana yukanna Aba Amrin wa Aba Abdillah wa ummuhu, dan mamanya Sayyidina Utsman itu Arwa binti Kuraiz ibni Rabi'ah ibni Habib ibni Abdi Syamsim ibni Abdi Manaf. Dan jua bertemu ibunya itu dengan silsilahnya, nasabnya Rasulullah, yakni di Abdul Manaf. Wa ummuha Ummu Habib, dan mamanya daripada Arwa itu, yakni Ummu Hakim Al-Baydha bintu Abdul Muttalib ibni Hashim. Wa kanat wiladatuhu, dan adalah kelahiran beliau Sayyidina Utsman fi sanati sadisah, pada tahun yang keenam, ma'a amil fil, serta min amil fil, daripada tahun gajah. Wa aslama qadiman, dan ia berislam terdahulu. Wa huwa awwalu man hajara minal muslimin ila ardil Habsyah, dan beliau awal-awal orang yang hijrah dari orang Islam ke negeri Habsyah, farran bidinihi, karena lari membawa agamanya, ilallahi ta'ala, menuju Allah ta'ala, wa muhajiran ilaihi, wa tabi'ahu sairul muhajirin ilaiha. Summa hajaral hijrah tsaniyah fil Madinah, kemudian sidin hijrah yang kedua ke kota Madinah. Walam yashhad Badran, dan Sayyidina Utsman tidak ikut perang Badar, li takhallufihi an tamridi jauzati Ruqayyah binti Rasulillah, karena beliau bertinggal menjagai istri beliau yang sedang sakit, yakni Ruqayyah binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, li'annaha kanat maridatan, karena ia sedang sakit. Wa amara bi takhallufi alaiha wa daraba lahu bisahmihi, wa daraba lahu bisahmihi wa basarihi, wa lam yahdur bai'atar ridwan, dan dia tidak menghadiri bai'atur ridwan, li'anna Rasulullah wajjahahu ila Makkata fi amrin la yaqumu biha ghairuhu. Karena Rasulullah mengirim akan dia ke kota Makkah pada perkara tidak bisa, la yaqumu bihi, tidak bisa menegakkan kecuali dia. Fi sulhi Quraisyin, ketika berdamainya dengan orang-orang Quraisy. Wa ja'ala yadahu badala yadihi, dan menjadikan dia akan tangan akan gantian tangannya. Wa zawwajahu sallallahu alaihi wasallam ibnatahu Ruqayyah wa Umma Kulthum wahidatan ba'da wahidatin. Rasulullah mengawinkan akan dia dengan anak beliau, yakni Ruqayyah dan Ummu Kalsum, setelah satu, wahidatan ba'da wahidatin, satu setelah satu. Qila lil Mahlab ibni Abi Safrata, lima qila li Utsman Dzunnurain. Kenapa dinamai bagi Sayyidina Utsman itu dengan Dzunnurain? Wa qala innahu la yu'lamu anna ahadan arsala sitran ala ibnati nabiyyin ghairahu walladzi ishtara bi'ra Raumata. Qala Ibnu Abdil Barri, kanat bi'ran li Yahudin, yabi'u ma'aha. Dan beliau diberi gelar dengan Dzin Nurain karena tidak ada yang mengetahui bahwa ada seseorang yang yang mengawini atas anaknya Rasulullah kecuali dia. Wa huwa alladzi ishtara bi'ran Raumata. Dan riwayat yang lain, beliau disebut dengan Dzunnurain. Pertama, mengawini dua anak Rasulullah. Yang kedua, beliau pernah menukar sumur Bi'ra Raumah. Dan adalah, berkata Ibnu Abdul Bar, kanat bi'ran li Yahudiyin. Adalah sumur itu ampun orang Yahudi. Yabi'u ma'aha. Orang Yahudi itu menjual akan banyu sumur tersebut. Jadi transaksi dengan orang Yahudi itu diperbolehkan kalau urusan jual beli. Jadi tidak ada larangan kita jual beli dengan agama apapun. Kalau masalah urusan jual beli. Lalu sidin, asal muasal kenapa sumur itu ditukari oleh Sayyidina Utsman. Faqala Rasulullah, "Man yashtariha wa yaj'alu lil muslimin wa yadribu dalwahu fi dalaihim wa lahu masyrabun fil jannah." Siapa, ujar Rasulullah, manukari sumur orang Yahudi tersebut dan ia jadikan sagan orang Islam dan ia maulahakan timbanya pada timbanya orang-orang Islam tersebut, baginya minuman dalam surga. Baginya itu nah, ujar Rasulullah, kalau orang Yahudi bajual sumurnya itu, banyunya dijualnya, itu kasihan orang Islam manukarinya. Suka handak aja harganya. Siapa, ujar si, manukari sumurnya itu supaya orang Islam kawa maambil manfaat, jangan lagi orang Yahudi tersebut. Fasawamahu, fasawamahu Utsman, fa aba an yabi'a kullaha. Maka menawar akan dia oleh Sayyidina Utsman, maka engganlah orang Yahudi itu menjual itu semuanya. Fashtara nisfaha. Jadi ujar orang Yahudi, karena orang Yahudi itu pintar-pintar, terutama untuk membunguli, kujual separuhnya. Artinya banyu sumur tadi kujual separuh. Caka bahasa kita tu lah, anu, begantian kita, 3 bulan ikam nang mamilikinya Usman ai, 3 bulan kena aku. Wa ja'alaha munawibatan, munawibata yaumin lahu wa yaumun li Utsman, dan ia menggantikan akan dia sehari, sehari untuk orang Yahudi, sehari untuk Sayyidina Utsman. Kaya ini ja sudah, ujar orang Yahudi, bisa ikam tukari sumur itu, tapi kita bagantian sehari sagan engkau, sehari sagan aku. Wa sabalaha Utsman, fa kana al-muslimun ya'khuduna fi naubati Utsman ma yakfihim yaumaini. Lalu adalah orang Islam itu, mereka mengambil sebagai gantian daripada Sayyidina Utsman. Artinya ketika giliran Sayyidina Utsman sumur itu, orang Islam mengambil banyu itu ma yakfihim yaumaini, cukup untuk 2 hari. Jadi hari kedua kada bataha lagi maambil banyu di sumur tadi, karena hari kedua kan ampun orang Yahudi. Jadi ujar orang Islam, nang kaya ini caranya, kita ambil ja baju ni cukup untuk 2 hari. Faqala al-Yahudiyu, "Afsadta alayya." Hai Utsman, nang kaya ini rusak perjanjian. Mun ana orang Islam ambil banyu itu sehari cukup untuk 2 hari, banyuku ni kada payu lagi kujual, kadada lagi urang maambil. Afsadta alayya, engkau merusak perjanjian atasku. Fasytara nisfal akhar minhu, maka sidin tukari lagi. Mun kaya itu, jar Sayyidina Utsman, pacangan ikam kada payu jua banyunya, aku tukari aja sudah separuhnya pulang. Jadi urang Islam itu harus pintar jua bapolitik. Kalau kita kada bisa bapolitik, kita dipolitiki urang. Jadi Sayyidina Utsman tu pintar. Tukari jua sidin, ikam urang Islam berataan, ambil banyu untuk 2 hari. Nukar derum, ya kawa nang 5.000 liter. Kan ada nang ini 5.000, nang 3.000 misalnya, supaya cukup 2 hari. Jadi urang Yahudi tadi ikam kada nukar lagi banyu lawan urang Yahudi. Karena kadada manukari lagi, pasti urang Yahudi tadi menjual. Nya kadada manukari lagi. Anu, Sayyidina Utsman tukang apa? Tukang lajarinya. Kahirannya mun nang kaya ini ujungnya Yahudi kada payu jua banyuku. Tukari jua Utsman separuhnya pulang. Jadi urang Islam tu baik jadi anu di mana aja lah, jadi di pemerintahan kah, tapi pintar-pintar bapolitik, jangan sampai dipolitiki urang. Jadi presiden kah, jadi gubernur kah, jadi bupati kah, jadi kepala DPR kah, apa aja urang Islam tu, tapi harus pintar-pintar, pintar bapolitik, jangan sampai dipolitiki urang. Sayyidina Utsman, sidin politiki. Ujar sidin ni urang Yahudi ni pintar banar. Anu, disuruh sidin urang Islam tu barataan nukar derum nang ganal. Isii banyu derum ikam nang untuk cukup 2 hari. Kena takana giliranku, jar Sayyidina Utsman, ambil ja pulang banyu di situ. Mun nang ini ujar yang Yahudi kada payu lagi banyuku, ku anu, kujual ja pulang separuhnya. Fasytara nisfal akhar minhu wa kana qad isytara nisfal awal bi 12.000. Yang pertama sidin tukari sumur tersebut dengan harga 12.000. Fatsani bi 8.000 dirhamin. Jualan yang kedua harganya yakni 8.000 kurang 4.000. Tamurah apa? Daripada ujar Sayyidina kada payu banyu ikam ngapa? Ujar urang Yahudi jualnya nah, harganya kada sama lagi 12.000, artinya dijual 8.000. Kada payu jua barangnya. Biasa apabila barang tu kada payu, urang manjual pasti murah. Ya nang akhirnya big sale ya. Anu, apa ngarannya, obral besar-besaran. Kenapa? Karena barangnya kada payu. Kalau barangnya payu, kada mungkin diobralnya. Harga turun jadi 8.000. Fasytara an-nisfas tsani bi 8.000 dirhamin wa fi ayyami futihat Ifriqiyah wa Qairasu wa Karman wa Sijistan wa Nisabura wa Farisal Ula wa Farisal Akhirah. Dan di dalam kekhalifahan Sayyidina Utsman dibukalah itu Afrika wa Kibros dan Karman serta kota Sijistan, Nisabur, Farisal Ula wa Farisal Akhirah. Wa fi ayyamihi inqadha Maliku Faris, dan pada zaman khalifah itu Sayyidina Utsman habislah kerajaan itu Faris. Faqatala akhira mulukihim, Bazdazar bin Syahrayar fi sanati 31 minal hijrah. Wa katsural mal fi ayyamihi, dan wa katsural malu fi ayyamih, dan zaman Khalifah Sayyidina Utsman itu banyak harta itu pada kekhalifahan beliau. Qala Syurahbil ibnu Muslim, wa kana Utsman yut'imun nas ta'amal imarah wa yadkhulu baitahu fayakulu al khubza wal khalla wa zait. Sidin, Sayyidina Utsman ini ketuju memakani rakyat sidin makanan seperti makanan para penguasa. Artinya sidin makani rakyat makanan yang nyaman-nyaman, sedangkan sidin apabila masuk ke rumah sidin dan dimakan sidin roti, cuka, dan minyak. Tapi kalau memakani rakyat, nang dimakani sidin nang nyaman-nyaman. Sidin sendiri, pemakanan sidin cuman roti bacampur cuka atau bacampur minyak. Mamakani rakyat, sidin nang dimakani sidin nang nyaman-nyaman. Sifat orang jadi pemimpin itu kan kayak itu. Kayak apa caranya rakyatnya itu nang nyaman. Bukan sagan inya nang nyaman, inya kayak apa caranya rakyatnya itu nang nyaman. Wa an Muhammad ibn Sirin an imra'ati Utsman annahu kana yulaila rak'atin yajma' fiha al-Qur'an. Daripada Muhammad bin Sirin, beliau ini nang pengarang kitab Ta'tirul Anam fi Ta'biril Manam, nang ahli mimpi itu, daripada istri Sayyidina Utsman, adalah Sayyidina Utsman ini sidin menghidupkan itu malam dengan satu rakaat, yakni satu khatam Al-Quran. Yajma' fiha Al-Quran. Walladzi jahhaza jaisal usrah bi 950 ba'iran, dan sidin yang mempersiapkan pasukan perang itu dengan mengirim, sidin membantu dengan 950 ekor unta, wa atammal alfa bi 50 farasan, ditambah menyempurnakan 1000 dengan 50 kuda. Wa hajja fi khilafati 10 sinin mutawaliyatin, dan sidin naik haji pada zaman khilafah khalifah sidin selama 10 tahun berturut-turut. Akhiraha sanata 34 wa naqaman nasu alaihi umuran. Umuran fa'alaha fasara ilaihi ahlu Misra wa hasaruhu fi darih wa alaihim Abdurrahman bin Adas al-Balwa wa adaduhum 600 wa qaumun min ahlil Basrah. Dan beliau fasara ilaihi ahlu Misra, lalu datanglah berjalanlah kepada Sayyidina Utsman itu orang-orang ahli Mesir, fahasaru, mereka memelok akan dia, fi dari, di rumah sidin, artinya sidin sebagai khalifah waktu itu, rumah sidin dikepung oleh orang-orang Mesir. Wa alaihim, di situ ada Abdurrahman bin Adas al-Balwa, bilangan mereka itu ada 600 orang, wa qaumun min ahli Basrah, tambah satu kaum daripada orang-orang ahli Basrah. Fahasaruhu fi darihi min akhir lailatin baqiyat min Syawal, di rumahnya daripada akhir malam yang tinggal dari bulan Syawal, ila yaumi 12 min Dzulhijjah, sampai 12 Dzulhijjah, wa huwa ma'na qauli Al-Waqidi. Wa qala Ibnu Bakar hasaruhu syahraini, dan mereka memblok rumah Sayyidina Utsman Rasul selama 2 bulan wa isrin, 20 hari. Tsumma dakhalu alaihi min dari min Bani Jurmin. Kemudian mereka masuk atasnya, atas Sayyidina Utsman, daripada rumah Bani Jurmin. Faqatalahu, lalu membunuh akan Sayyidina Utsman rajulun min sudusi Bakrin yuqalu lahu Al-Maut, wa qila Bayun wa Iyad, wa qila Bayan ibnu Iyad Al-Aslami. Ada riwayat yang membunuh itu yakni itu Bayan ibnu Iyad Al-Aslami. Wa qila darabahu Kinana ibnu Bishrin At-Tahibi. Ya, riwayat yang lain yang memukul akan dia, yakni Kinanah bin Bishr, bi umudin ala jabhati, dengan kayu di dahi sidin. Wa Saudan ibnu Hamran al-Marari bisaifi, dan yang memukul ada dengan pedang ini Saudan, ala jalli atiqihi, atas leher sidin. Wa qila bal tawalla qatlahu Rahman al-Yamani. Bahkan riwayat yang lain yang menyuruh membunuh itu yakni Rahman al-Yamani. Wa qila bal Rahman rajulun min Bani Asad bin Khuzaimah, wallahu a'lam. Wa dufina bil Baqi lailan qubalata babil Madinati Syarqiyyi, dan beliau ditanam di Baqi malam hari memintangi bab Al-Madinah Asy-Syarqi. Wa shalla alaihi Jubair ibn Mut'im, wa qila Hakim ibn Hizam, wa qila As-Saud ibn Makhramah, wa qila shalla alaihi ibnuhu Amr ibn Utsman. Riwayat yang lain yang menyembahyangkan sidin anak beliau sendiri, yakni Amr bin Utsman. Qala Al-Waqidi, qutila yaumal jum'ah li samanin hallat min Dzulhijjah. Riwayatkan sidin dibunuh pada hari Jumat, 8 daripada bulan Dzulhijjah. Dzalika yaumut tarwiyah sanata khamsin wa thalathina minal hijrah, tahun 35 Hijrah. Wa kanat muddatu khilafati isnai asyara sanatan illa isnai asyara yauman. Sidin jadi khalifah itu selama 12 tahun kurang 12 hari. 12 tahun kurang 12 hari. Wakhtalafu fi sinnih, wa qila Ibnu Ishaq, qutila wa ibnu samanina sanat. Ada meriwayatkan sidin dibunuh itu umur 80 tahun. Wa qila inna ibnu isnaini wa samanina, ada meriwayatkan 82 tahun. Wa qala Qatadah wa ibnu sittin wa samanina, ujar Qatadah umur 86 tahun. Wallahu a'lam. Qutila sabran, wal mushaf baina yadayhi wa huwa yaqra. Dan sidin dibunuh dalam keadaan sabar, sedangkan Quran itu ada di hadapan sidin dan sidin parahatan membaca Al-Quran. Yang membunuhnya itu, itu pun orang-orang jua nang mengatasnamakan Islam. Kan berapa banyak kita ni orang Islam mati itu, itu gara-gara nang membunuh tu pun orang Islam jua. Nang membunuhnya itu nah, kena ada perang saudara. Siapa nang membunuhnya? Itu orang Islam jua. Wa an Ibni Umar radhiyallahu qala, laqad atabu ala Utsman asya'a. Law fa'ala Umar ma atabuha alaihi. Sungguh mereka mencela atas Sayyidina Utsman ada beberapa perkara yang jadi celaan mereka itu. Tapi jikalau memperbuat akan dia oleh Sayyidina Umar, ma atabuha, mereka tidak berani mencela akan dia. Kenapa? Karena sifat Sayyidina Utsman, Sayyidina Umar itu keras. Jadi urang kada wani. Sifat Sayyidina Utsman itu lemah lembut. Jadi suka handak urang aja. Wa fi ayyamihi mata Al-Abbas bin Abdul Muttalib, dan pada zaman khalifah Sayyidina Utsman meninggal Abbas bin Abdul Muttalib sanata isnaiti wa thalathina minal hijrah, wa qad kaffa basar wa lahu samanun wa samanuna sanatan. Sayyidina Abbas meninggal umur 88 tahun. Wa kana idza marra bi Utsman aw bi Umar wa huma raqibani tarajjala ijmalan lahu ridwanullah ta'ala alaihim ajma'in. Dan adalah ia apabila melewati, marra bi Utsman, lewat ia dengan si Utsman, dengan Sayyidina Umar, wa huma raqibani, keduanya sedang berkendaraan, tarajjala, maka berjalan batis keduanya. Sayyidina Umar tuh melewati apa? Sayyidina Abbas, nang asalnya bakandaraan, sidin turun. Kenapa jadi kaitu? Sayyidina Umar pun kaitu, ujar nang badua ini pamannya Rasulullah. Kada wani nang badua tadi, walaupun sidin jadi khalifah jua, kada wani jaka bakandaraan nih turun sidin. Kada wani mandahului, kada wani handak bakandaraan ketika di situ ada Sayyidina Abbas. Ijlalan lahu, kenapa? Karena keduanya membesarkan, menghormati lahu bagi Sayyidina Abbas. Artinya adabnya sahabat itu dengan keturunannya Rasulullah, baik dari bawah sampai ke atas, sahabat itu sabarataan baadab. Nah, asa bakandaraan turun. Ridwanullah ta'ala alaihim ajma'in. Wa kana Utsman radhiyallahu laisa bitawil wala bil qasir. Sayyidina Utsman itu tidaklah tinggi dan tidaklah pendek. Hasanil wajhi, beliau tampan mukanya, rafiqil basyarah, orangnya kulitnya lembut. Asmaril laun, kabiril lihyah, banyak janggut beliau, katsiri sya'ri ra'si, banyak rambut kepala sidin, wa kana yasuddu asnanahu bidzahab, adalah sidin menguatkan gigi sidin itu dengan memakai emas. Kan emas itu nang dilarang, nang kita pakai itu di leher atau di tangan. Tapi untuk begigi emas itu untuk laki-laki boleh. Walamma husira fi darihi shalla bil muslimina Ali bin Abi Thalib. Manakala rumah sidin dibelok dan sembahyang dengan orang Islam yang bin Ali bin Abi Thalib. Wa khatibuhum wa hajja binasi tilka sanah Abdullah bin Al-Abbas radhiyallahu anhu. Dan nang naik haji, memimpin haji ketika tahun itu, yakni Abdullah bin Abbas. Wa kana radhiyallahu syadidal haya hatta annahu la yakunu fil baiti wal bab mughlaqun alaihi. Sayyidina Utsman ini urangnya sangat malu, sehingga walaupun sidin di rumah sendirian, rumah sidin itu pintunya sering bertutup. Fama yadha'u anhu tsauba indal ghusli liyufidha alaihil ma. Sidin tiadalah meletakkan baju sidin ketika mandi. Liyufidha, supaya menuangi atasnya akan itu air. Yamna'uhu al haya ay yuqima sulbah, karena sidin supan kelihatan punggung sidin. Jadi kalau mandi itu sidin tetap babaju. Saking kada mau punggung sidin itu kalihatan. Wa kana yasumun nahar wa yaqumu laila illa hajatan fi awwalih. Beliau adalah siangnya puasa, malamnya bangun, kecuali beliau tidur sedikit daripada itu malam. Wa kana yakhtimul Qur'an fi rak'atin wahidatin katsaratan. Adalah beliau tu menghatamkan Quran itu pada satu rakaat sembahyang. Katsiran itu kebanyakan. Wa kana yakhtubun nas wa alaihi izarun adaniyun ghalidhun samanuhu arba'atu darahim aw khamsatu darahim. Sidin ketika khutbah, sidin memakai tapih dari Adan yang kasar, harganya 4 dirham atau 5 dirham. Wa kana yut'imun nas ta'amal imarah, tapi sidin kalau memakani rakyat sidin itu seperti memakani bubuhan raja-raja. Wa yadkhul baitu fayakulu al khalla wa zaita wa kana yardifu ghulamahu khalfahu ayyama khilafati wa la yastaibu dzalika. Dan adalah sidin apabila masuk di rumah sidin, sidin nang dimakan cuman cuka dan minyak. Dan sidin menggonceng itu abit sidin di belakang sidin. Wa kana idza marra 'alal maqbarah yabki hatta yabulla lihyatuh. Sidin apabila lewat kuburan, maka menangis sampai basah itu janggut sidin. Wa kana idza waqafa 'ala ghairi ala qabrin yabki hatta yabulla lihyatuh. Faqila lahu, fadzakara, Faqila tadkhulul jannah wan nar fala tabki. Lalu sidin pernah ketika stop di kuburan, sidin nangis sampai basah janggut sidin. Lalu ditakuni orang, "Ya Khalifah, pian dikisahkan orang surga lawan neraka, fala tabki, pian kada menangis. Wa tabki an hadza, min hadza, kenapa pian menangis ketika melihat kuburan?" Faqala inna Rasulullah qala innal qabra awwalu manzilin min manazilil akhirah. Ujar sidin, kubur itu awal tempat daripada tempatnya akhirat. Fa in naja minhu fama ba'dahu minal manazil aisaru. Maka apabila ia selamat dari kubur ini, maka sesudahnya itu lebih mudah baginya. Wa illam yanju minhu fama ba'dahu asyaddu. Apabila di kubur inya kada selamat, maka nang seterusnya lebih bersangatan. Jadi ujar Sayyidina Utsman, aku nang paling penting ini di nang tahapan pertama ini. Apabila tahapan pertama ini aku beres, urusan nang kedua itu beres jua. Kan pemeriksaan pertama jaka kita naik pesawat. Kalau pemeriksaan pertama kita sudah lolos, pemeriksaan kedua, ketiga itu nyaman. Apalagi kita sudah boarding pass, barang bawaan kita itu kada diperiksanya lagi. Paling-paling dicarinya mana boarding pass kita, itu aja lagi. Tapi kalau mulai pertama, pemeriksaan melewat alat macam-macam. Pendeng ja kita disuruhnya pacul, jam tangan ja disuruhnya pacul, kacamata pun itu disuruhnya pacul ketika pemeriksaan pertama. Aku, jar Sayyidina Utsman, kalau di kubur, masalah di kubur itu nang jadi aku nangis sorongonan. Kalau misalnya di neraka, banyak ja kawan. Kalau di kubur, sorongonan. Wa an Utsman, wa an Aisyah radhiyallahu anha, annaha qalat, kana Rasulullah muttaji'an fi baitihi kasyifan an fakhdzaihi. Adalah Rasulullah berabah di rumah sidin, membuka itu, terbuka di sini paha sidin. Au saqaita landau sidin. Fastadzana Abu Bakrin fa adzina lahu wa huwa ala tilkal hal. Maka minta izin Sayyidina Abu Bakar, lalu Rasulullah memberi izin dan ia tetap dalam demikian hal. Fatahaddatsa tsumma sta'dzana Umar, lalu bapandiran ia. Artinya Rasulullah landau sidin terlihat terbuka, tetap aja bapandiran lawan Sayyidina Abu Bakar. Datang Sayyidina Umar, fa adzina lahu wa huwa kadzalik. Wa tahaddasa tsumma sta'dzana Utsman. Kemudian datang Sayyidina Utsman, fajalasa Rasulullah wa sawwa siyabahu. Ketika datang Sayyidina Utsman, maka sidin nang landau sidin terbuka tadi ditutup sidin oleh Rasulullah. Karena nang datang ini urangnya penyupan. Jadi ujar Rasulullah, jadi Rasulullah itu bisa menyesuaiakan siapa nang datang. Kalau nang datang ini urang nang katuju bajual bakso, sidin bakisah kaya apa cara bajual bakso nang baik. Kalau nang datang ini urang bajual raun, nang kaya apa baulah raun nang baik, nang kaya apa supaya bajual raun itu lakas maju. Kaya itu Rasulullah. Kada mau ketika datang urang nang bajual raun, Rasulullah itu bakisah kaya apa bajual nasi goreng supaya lakas maju. Sidin kada mau. Bisa menyesuaiakan lawan urang nang datang. Jadi Rasulullah tuh kaya itu. Oh, kalau Sayyidina Abu Bakar ini urangnya kada tapi seberapa urusan ini. Jadi Rasulullah kada seberapa jua. Tapi ketika Sayyidina Utsman datang, sidin bujurakan itu landau sidin. Fajar Rasulullah sawwa siyabahu falamma kharaju. Manakala mereka keluar, qalat Aisyah, nomor tiga nih keluar. Lalu ujar Siti Aisyah, dakhala Abu Bakrin falam tahtasya lahu walam tubalihi. Ya Rasulullah, ketika datang Sayyidina Abu Bakar, engkau tidak memberikan baginya dan engkau tidak memberikan agar. Summa dakhala Umar, falam tahtasya lahu walam tubali. Summa dakhala Utsman, fajalasta wa sawaita siyabaka. Kenapa waktu datang Sayyidina Utsman, pian anu duduk, pian meratakan, merapikan pakaian engkau? Qala, ana la astahi min rajulin tasmi'uhul malaikah. Ujar sidin, aku supan jua lawan laki-laki nang supan atas malaikat. Sayyidina Utsman ini malaikat ja supan. Jadi Rasulullah tuh menghadapi sahabat itu macam-macam cara sidin. Kalau sahabat yang datang kayak ini, kayak ini sidin. Kalau sahabat yang datang kayak ini, kalau Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, sidin kada jadi masalah. Kayak apa kah Rasulullah tuh potongannya, sidin kada jadi masalah. Kan ada jua guru-guru tuh, Bin. Jaka datang tamu tetap aja basurban, babulang sidin. Ada jua guru kita tuh sembarangan aja menghadapi tamu, masing-masing. Wa bin qala Rasulullah Utsman rajulun hayyun, hayyun. Wa inni khasyitu in adzintu lahu ala tilkal halah ala yablugh ilayya fi hajati. Utsman itu laki-laki yang pemalu. Sungguhnya aku takut jikalau aku izini baginya atas senuitan hal. Artinya, parahatan aku nang landau ku tabuka tu, jar Rasulullah, masuk Utsman, ala yablugh ilayya fi hajati, boleh jadinya kada menyampaikan hajatnya. Kita aja tu lo, jaka urang tamu tu datang mailangi kita. Kita ni kada kakaruan pakaian, guru apa ni ja. Bisa nang datang tadi bisa timbul maitirat. Kalau kena bocap, jangan talihat casingnya lah, jar misalnya. Kayak apa orang ada melihat casingnya? Urang nang bacaramah tu bila basurban, babulang, panarimaan urang balain lawan urang nang bacaramah sembarang, anu, apa adanya. Padahal ilmu yang disampaikannya itu tu jua. Tapi masalahnya nang manyampaikan pina bulangnya mantap, basurban, bagamis. Nah, lain itu panarimaan urang daripada urang nang bacaramah, misalnya, apalagi babaju kaos, apalagi tulisannya duluk, cat nomor 1 misalnya. Magin ai panarimaan urang balain. Wa an Talhah bin Ubaidillah radhiyallahu anhu qala, "Likulli nabiyyin rafiqun wa rafiqi fil jannah Utsman." Bagi nabi itu punya kawan, kawanku dalam surga Utsman. Kalau kita ada Al-Khalifatus Tsalisah, Amirul Mukminin, Rafiqi fil Jannah, Sayyiduna Utsman ibnu Affan, ada Rafiqi fil Jannah, Sayyiduna Utsman ibnu Affan. Kawanku dalam surga, ujar Rasulullah, yakni Utsman. Wa an Abdurrahman bin Khabbab annahu qala, "Syahidtun nabiyya wa huwa yahutsu ala jaisil asyarah." Wa qama Utsman faqala, "Rasulullah, alayya mi'atu ba'irin bi ahlasiha wa aqtabiha fi sabilillah." Ketika aku melihat Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika sidin hendak mengirim pasukan perang, lalu ujar Sayyidina Utsman, "Ya Rasulullah, ulun ada bisi 100 ekor unta dengan pelananya dan tali kendalinya, ulun berikan untuk jalan Allah." Summa hadda 'alal jaisi, faqama Utsman faqala, "Alayya mi'ata." Ya Rasulullah, alayya mi'ata ba'irin bi ahlasiha wa aqtabiha fi sabilillah. Summa hadda, faqala Utsman, faqala alayya thalathu mi'ati ba'irin bi ahlasiha wa aqtabiha fi sabilillah. Idza ra'aitu Rasulullah yanzilu anil mimbar wa huwa yaqulu ma ala Utsman ma amila ba'da hadhih, ma ala Utsman ma amila ba'da hadhih. Ujar Rasulullah, kita handak perang. Ulun Rasulullah 100 ekor unta. Ketika itu Rasul bocah kita nih handak perang. Ujar Rasul, ujar Sayyidina Utsman, ulun ada lagi tambahannya 200 ekor unta untuk sekian pasukan perang dengan tali kendali dan pelananya. Karena Rasulullah baucap lagi, ulun ada lagi beisi 300 ekor unta. Jadi 600. Ujar Rasulullah, turun Rasulullah atas mimbar, wa huwa yaqul ma ala Utsman ma amila ba'da hadhi, ma ala Utsman ma amila ba'da hadhi. Kadada nang manyaingi amala ini, maamal Sayyidina Utsman ini. Keakhirannya Sayyidina Utsman itu seberataan nang mendrup masalah itu alat untuk perang. Wa an Abdurrahman ibni Samurah qala, ja'a Utsman ilan Nabi bi 1000 dinarin fi kulli kamihi hina jahhaza jaisy usarah, fanasaraha fi hujrihi. Adalah Sayyidina Utsman mendatangi Nabi setelah nang menjulung apa tadi? Menjulungi unta sebanyak 600, sidin bawa duit 1000 dinar pada tiap kantong baju sidin ketika Rasulullah memesan pasukan perang. Fanasaraha fi hujrihi, lalu ia memberikan akannya di kamar beliau. Fara'aitu Nabi sallam yuqallibu fi hujrihi. Maka Rasulullah membalik itu duit tersebut pada asuhannya, fayaqulu ma darra Utsman ma amila ba'dal yaum marrataini. Nah, ini urang sugih, ujar sidin, kada mudarat lawan Sayyidina Utsman ni, walaupun ia sugih, tapi kesugihannya itu digunakannya untuk fisabilillah. Jadi urang Islam itu kalau sugih tapi duitnya digunakan untuk sabilillah, kada apa-apa. Jadilah urang Islam nang sugih sesugih-sugihnya, tapi tujuan untuk agama. Kada mudarat lawan Utsman, ujar Rasulullah, kalau kesugihannya ini digunakannya untuk sabilillah. Wa an Anasin radhiyallahu an annahu lamma amara Rasulullah bai'atar ridwan kana Utsmanu Rasulillah ila Makkah fabaya'an nas. Faqala Rasulullah ala inna Utsman fi hajati lahu hajati Rasulih. Wa daraba bi ihda yadayhi ala al-ukhra fa kanat yadu Rasulullah li Utsman khairan min aidihim li anfusihim. Ujar Rasulullah adalah tangannya Rasulullah. Ketika Rasul maandak tangan sidin lawan Sayyidina Utsman, lebih baik dari tangan mereka itu li anfusihim bagi diri mereka. Wa an Sumamah bin Hazni al-Qusyairi qala, syahidtun nasa hina asyrafa alaihim Utsman, faqala unsyidukumullah wal Islam hal ta'lamun Rasulullah qadimal Madinah wa laisa biha ma'un yasta'dzibu ghaira bi'ri Raumata. Faqala man yashtari bi'ra Raumata yaj'al dalwahu ma'a adla'il muslimin bi khairin lahu minha fil jannati fashtaraituha min sulbi mali fa antumul yauma tamna'unani an asyraba minha ma'an hatta asyraba min ma'il bahri. Faqalu Allahumma na'am. Faqala unsyidukumullah wal Islam hal ta'lamu annal masjida dhaqa bi ahli. Faqala Rasulullah man yashtari buq'ata ali fulan fayaziduha fil masjidi bi khairin lahu minha fil jannah. Bahwasanya ketika Rasulullah dan para sahabat kehausan dan di situ ada air, tapi sumurnya punya orang Yahudi. Ujar Rasulullah, siapa nang manukari ini sumur supaya kita kawa untuk minuman? Maka ujar Sayyidina Utsman, ulun ya Rasulullah nang manukarinya. Maka ujar Rasulullah, bagi engkau hai Utsman, minuman dalam surga. Ketika itu untuk peluasan Masjid Madinah, ketika itu masih kecil, maka siapa ujar Rasulullah manukari tanahnya? Maka Sayyidina Utsman yang manukari tanah untuk peluasan masjid tersebut. Fa antumul yauma tamna'uni an usalli fihima rak'ataini. Qala Allahumma na'am. Qala anshudukum billah wal Islam hal ta'lamuna anni jahhaztu jaisyal usarah min mali. Ikam tahulah, ujar Rasulullah, ketika kita handak perang, siapa nang mempersiapkan itu untanya dan hartanya? Qalu Allahumma na'am. Qala unsyidukum Islam hal ta'lamuna anna Rasulullah kana ala Thubairi Makkah wa ma'ahu Abu Bakar wa Umar wa ana fataharraka al-jabal hatta tasaqata hijaratuhu bil hadidi faraqadahu birijlihi faqala uskun Abi Zubairin, fa innama alaika nabiyyun wa siddiqun wa syahidani. Qalu, Allahumma na'am. Ujar Rasulullah, ikam tahulah siapa, ketika terjadi di kota Makkah, aku, ujar Rasulullah, lawan Abu Bakar, lawan Umar, lawan Utsman, gunung di sana bergerak, hampir gugur, sampai-sampai batunya itu gugur dan mengenai kakinya. Lalu ia berucap, "Diamlah kamu, hai Subair, hai Gunung Subair, karena di sini ada Nabi, ada Abu Bakar Siddiq, ada Umar, ada Utsman." Qalu, "Allahumma na'am." Faqala, "Allahu Akbar, isyahidu li wa rabbil Ka'bati anni syahidun." Ay, anni syahidun, anni syahidun salasan. Rawahu Tirmidzi wan Nasa'i wad Daruqutni. Rasulullah itu sudah memadahkan, ini orang ini berdua, ini kena mati syahid. Ini orang berdua, orang ini mati syahid. Sayyidina Umar dibunuh, Sayyidina Utsman pun itu dibunuh. Padahal kedua-duanya ini masih hidup nih, nang berdua nih, ujar Rasulullah. Nah, kena ini mati syahid. Wa innama sana'a hadhihi as-sani'ah ma'al jama'ah al-muhasarah lahu liya'lamu annahu al-muhiqqu al-mazlumu fa innahum humun adh-dhalimun. Supaya Allah memberikan tahu dengan ini jamaah yang mereka membelok, supaya mereka tahu bahwasanya Utsman itu benar dan dia dizalim, dan mereka itulah yang zalim. Al-khati'una 'anil haq faqataluhu sabran wa hum yatlul Qur'an wal mushaf baina yadayhi, dan mereka membunuh Sayyidina Utsman walhal sedang membaca Al-Quran dan mushaf itu ada di tangan, baina yadayhi, di antara tangan sidin. Jadi kalau orang zalim itu, inya kada tahu lagi nang dibunuhnya siapakah, ulama kah, kiai kah, apakah, tetap dibunuhnya. Kalau orang itu sudah zalim, inya kada pandang nang dibunuhnya. Caka nang dibunuh tu penjahat kan, ala kulli hal. Tapi mereka tahu ini ulama, ini orang solih, tetap kalau orang zalim, mereka tetap membunuh siapapun. Mereka tahu ini minantu Rasulullah. Sayyidina Utsman tu kan minantu Rasulullah. Mereka tahu bapadah cinta lawan Rasulullah. Tapi pada kenyataannya minantu Rasulullah pun mereka bunuh. Caka orang tahu, oh, ini minantu Rasulullah, mereka hormat, bukan dibunuh. Jadi kalau kita tuh supan jadinya. Kada pinandu, kada pinandu lawan Rasulullah, kada pinandu lawan keturunan Rasulullah. Apa jadi kita supan sorongan membaca Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, tapi lawan wa ali Sayyidina Muhammad ya kita kada baadab. Tahiyat membaca Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama shallaita ala Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim. Tapi kita, pengakuan kita itu dengan kelakuan tidak sesuai. Apa yang kita baca itu prakteknya kada sesuai. Kada paham lawan apa nang dibaca. Wa an Murrah bin Ka'bin radhiyallahu anhu qala, sami'tu min Rasulillah wa dzakara al-fitan, faqarrabaha famarra rajulun muqanna'un fi thawbin. Aku mendengar daripada Rasulullah, sidin menyebutkan masalah fitnah, lalu berkata, "Famarra rajulun muqanna'un." Lalu lewatlah seorang laki-laki, muqanna'un fi thawbin, yang mereka berpakaian betutup. Faqala, "Hadhihi yauma idzin 'alal huda." Ini orang pada hari ini yang mereka berpaling daripada ini petunjuk nih, nah, ujar Rasulullah. Bujur aja pakaiannya seperti apa? Seperti orang Islam, tapi ini pacangan nang merusak Islam, ini memfitnah Islam. Faqumtu ilaihi fa idza huwa Ay muqanna'un, orang nang batutup ketika zaman fitnah. Faqala man minna alal huda, faqumtu ilaihi wa idza huwa Utsman bin Affan. Faqala, fa aqbaltu alaihi biwajhi, qultu hadza, qala na'am. Rawahu Tirmidzi wa Ibnu Majah. Summa Rasulullah sallam dzakaral fitana. Ini nah ujar Rasulullah kena nang dapat fitnah. Padahal orang yang batutup, pakaiannya Islami, tapi ini kena ujar Rasulullah nang dapat fitnah. Baya diliati, oh, Sayyidina Utsman. Artinya ini bahasa Rasulullah, Utsman ini kena nang dapat fitnah. Wa an Aisyah radhiyallahu anha Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, ya Utsman, innahu la'alla Allah yuqammisuka qamisan fa in araduka ala khal'ihi fala takhla'hu. Ujar Rasul Utsman, sesungguhnya mudahan Allah memberi baju gamus kepada engkau satu gamis, fa in araduka, sekalipun mereka itu hendak mengambil akan dia, fala takhla'hu, jangan engkau beri akan dia. Wa an Ibnu Umar radhiyallahu anhu qala dzakara Rasulullah fitnatan faqala yuqtalu hadhi fiha madluman. Ketika Rasul menyebutkan masalah fitnah, lalu sidin berucap, ini Utsman, ini nanti dibunuh, madluman, dizalimi. Jadi Rasulullah itu tahu sidin keadaan sahabat sidin. Sampai meninggalnya sahabat sidin itu, sidin tahu berataan. Kayak apa keadaan itu sahabat-sahabat sidin meninggal. Ini ujar Rasulullah kena meninggalnya dizalim orang. Wa an Sahlata dari qala qala Utsman yauma dari inna Rasulullah qad ahida ilayya ahdan wa ana sabirun alaih. Ujar Sayyidina Utsman, Rasulullah sudah menjanjikan kepada aku satu janji dan aku sabar atasnya. Aku jadi sini tahu. Aku ni pacangan mati kena dizalim orang, sudah tahu karena Rasulullah memadahkan lawan aku. Wa an Abi Musa al-Asy'ari qala kuntu ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam fi haitin ay bustanin min hitanil Madinah. Dan aku, ujar Abu Musa, beserta Rasul di kebun, daripada kebun di Madinah, faja'a rajulun fastaftaha. Lalu datang seorang laki minta bukakan, faqala iftah, bukakan oleh maka dia, wa basyarahu bil jannah, Rasulullah menghabarkan kepada laki-laki itu dengan surga. Fafatahtu lahu fa idza huwa Abu Bakrin. Fabasyartu bima qala Rasulullah, fahamidallah, tsumma ja'a rajulun istaftaha. Kemudian datang lagi seorang laki-laki minta bukakan, qala Nabi iftah lahu wa basyir bil jannah. Bukakan hai Abu Musa, habarakan lawan orang itu bahwa orang itu ahli surga nang datang itu. Fafatahtu fa idza Umar fa akhbartu bima qala Nabi fahamidallah. Summa istaftaha rajulun faqala iftah lahu fabasyir bil jannah. Datang lagi yang lain, ujar Rasulullah, bukakan itu, dibukakan, habarkan oleh habar gembira. Tapi basyirhu bil jannah ala balwan tusibu. Padahkan ini ahli surga jua Utsman, ikam dihabarkan oleh Rasulullah engkau ni ahli surga, tapi engkau ni dapat bala. Artinya ikam ni masuk surga jua tapi dapat bala. Fa idza Utsman fa akhbartuhu bima qala Rasulullah fahamidallah tsumma qala Allahul musta'an radhiyallahu ta'ala anhum. Radhiyallahu ta'ala anhum. Jadi Sayyidina Utsman tu sidin pun tahu meninggal sidin itu dapat fitnah. Fitnahnya apa? Yakni dizalim. Siapa nang membunuh sidin? Urang Islam jua. Padahal urang nang membunuh tu tahu sidin haratan membaca Al-Quran. Jaka orang itu jalan, wih, ini kada mungkin nih, orang ini kada baik gawian yang baca Quran. Tapi karena sudah akal sehatnya ditutupi dengan kezaliman tersebut, kada tahu lagi lawan Sayyidina Utsman. Kada tahu lagi ini Sayyidina Utsman khalifah, ini minantunya Rasulullah, ini sahabat yang dihabarkan oleh Rasulullah ahli surga. Kada ada nang tahunya lagi. Tatap mereka bunuh. Ada nang mancucuk, ada nang mamukul dahi sidin, padahal sidin sorongonan. Nang mambaloknya 600. Kan kada sesuai lalu ngarannya. 600 itu Jet Li gin bisa kalah. 600 nang ini urangnya haratan baca Quran nang membeloknya 600, ada nang memukul, ada nang mancucuk misalnya. Jadi kaya apa aja marah kita lah, caka kita nih marah banar jua. Akal sehat itu harus kita fungsiakan. Jangan gara-gara kita marah lalu akal kita tuh hilang. Anu, mudai lah urang nang ini, misalnya, anu kada baik. Caka bahasa gitu, inilah ada kakanakan umur 10 tahun membawai kita bakalahi. Maka 10 ikung pulang kita ini dibawanya bakalahi. Apa kakanakan umur 10 tahun tuh kita lawani? Atau ada kai-kai umur 90 tahun, baik kita bakalahi. Anu, lalu kita lawani lah. Sini pian ikam susun 10 ku lawan jauh. Kita nang bapikir-pikir. Artinya kita nang pintar ini nang bapikir-pikir lawan kakanakan halus baik kita bakalahi tadi. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sahbihi ajma'in. Allahumma tub 'alaina taubatan nasuha. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma a'izzal Islam wal muslimin. Wa allif baina qulubihim waj'al qulubahum qalba rajulin wahidin taqina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wa sallam wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin.